Pemirsa libur lebaran warsane mangkin ketar kayang presiden dados galah untuk nangyang tur nincapang ekonomi ring tengahin pandemi COVID-19 ring mekudang-kudang baga utamanya ne pariwisata. Benar ke inucap kebawasang Associations of the Indonesian Tours and Travel Agencies ASITA. Ketua Saking Kantor Berita Antara Wakil Ketua Umum Waketum Asita Budi Janto Ardiansah Mausang Pengelima Mawisata Kerama Lokal Bewa Mancanagara ke Indonesia Warsana Lintang nyenayang panincapan sehang sarang Warsana Lintang sedurung pandemi COVID-19 ngelimbak ke kantangan panincapan ekonomi ring sektor pariwisata dahat ageng lingkungan daso persen ring warsa kali likur Budi Jantung Wedarang Pengelima Pariwisata Warsana Lintang dahat ageng sayang sedurung pandemi pemekas ring warsana mangkin penincapan kantos 30%. Budi Jantung Wedarang melarapan PPKM sampun kawak degang dados pahan utama ring sejeroning nangyang bago pariwisata mewah sektor tiosan. Asapun di Ketaler melarapan kewentanan tunjangan hari raya THR mewah tabungan masyarakat dan sampun kasimpak masan pandemi anggen mawisata pacang mawasana ring pengelima ekonomi ring warsa kalih 3 likur dan ing wawahin ring warsa kalih kali likur wenten penincapan inucap sangkaning akeh krama sane durung ngangge jinah ipun untuk mawisata. KMB Bali Pos Nguningayang.